बेटा थी भी पे नर्जी था Pirthe along Mekireng nang Kloji Pupen Pirthe along Kahelo 3.9 miles 6.3 kilometer along Siklolo. Lockdown ki pha hot ang tan along Lokachar Lila pen kachong dat pen kaching thang damatum mithang ahem chiwang longko. Lockdown apor hot kheruni ko pili aroy along inut ki thila pen inut aphan apran kipa jogdun. Jingthong ke parlo nem ahawar malom non puanta sang suri siatangka heglong lepin lang pusi rong priararatum kaningri. Pirthi long Mekereng nang kiklu jipu penang social media lapen penang news channel along chetanglo la sojok Pirthi long Mekereng nang kiklu jipu chetang rip Mekereng asteroid 1998 or 2 pen Pirthi long thangnat kanahok abedet lo Pirthi pen ke hello 3.9 miles 6.3 kilometers along sea Klolo. Scientists atom pen kapachini pon atengki non kebangji surihini ratok sike brasil kep aningkan ke labangsu Mekereng ansu se kate bok pensi Pirthi adung bang thuji pusi NASA pachini pon dongka muka pen komol kathar news post Karbiang long. Dipu police station along Pini SP Deposit Deuri Ahin pen Ferangke atumaphan non lockdown kang kirahut aning ke me pen dipu Ferangke klembang pia tumaphan sang dali sanitizer mask mating hogachi dibape bang pokep so se atumaphan ron ke pajir pon laso along SP Deposit Deuri OC Chiraj Ingti atum pen pajir pon news desk report news fast Karbiang long. Dak police administration ahin pen media tumtak nola COVID-19 kachesong esek kita claim kita sumuro to sipini rangke tumhan SPA pen kerap kapajir apothak nilihin pen ta ese rangke hisap pen alang han this police administration wan choro pajir do pen raso esek la SPA pen kerap ipia joini pen penangan tumbang ke laso isek kisung apor hot bangke isya kerap longpo businihin petani Jingthong MAC constituency angkang Meghalaya ahoy kedo akarbi arong umnem pu arong rong pli rong pho aradatum sarkar pen Karbiang long autonomous council pen non pu anta lockdown asang kirap long lepin lang lockdown batai hini pha et lo non ki juthu po sita council atum pen hada arong arat atum ko an lo ne ki duki sung lake council asor chini dam de Sonsi ration card kawe atuma phan ke panong pi suri si atangka akira poisa ta lele pin lang lapen NFSA pen kirona sangta kilong le atum si ke ong lang haladak aradatum ronga tok o fu amat si councila sorta lang ploda sonsi mandet lasi nonamat kirap nang ke pale ja phansi hadak rong aradatum chuning ria birta nang pale virus kiso abur pen ajok lockdown kan kir flu pen ajok sarkar pen akirap akijoy kiron pen sang han sabon jang thu non puta nilitum long nang lilang na pen nilitum news along ta thek dunong bom lo bon sitame nilitum ladak umnem PS number 17 Meghalaya border along ke non puta nang lilang lasi ake hai CM Tuliram Ronghang Alang Liphanta Chuning Ripar Piglo Lapen Ladak Local EM Prodip Rongpi Alang Liphanta Chuning Rilo Sang Han Sabon Jang 2 pen kedang lok nang kiron ji phansi nilitum Chuning Ripar lo Asam angkang pialong non COVID-19 kesu ke long kadu kawe bang flikya braisi li adlo lapen ke me atum ke bang ingkoira sirke atuma phan ke hem phachidam toilo lapen bang crazy atuma phan ke nonamat hospital along si silang pon bom lang news source Assam news Pinidor Amla constituency Bogaon long non malam long hong abur puche thang sayajok veterinary department ahin pen injection lapen dawai ki PSI klempon bontai sining duk memia bangke puhen lo ningkan troksi soselo hadak veterinary office ke pangram lapen klembang we la sojok hadak araratum kisung chetong nang ulo la sialang ni cuma hin pen Karbiang long autonomous council CM Tuliram long hangapan
non hadak ke do veterinary office ke pangram suabang repairing claim lapen jokumar padonang jipusi chuning ripadopo COVID-19 avurajok det piadang lockdown ke phahut methang state pen kaprek state along kachingthang dam bang lak ingkoira ke thom aphai ka charli osomar lapen kachong dam lapen ki jui dam atumaphan puthot hem ka chewang long jiaphan central government atumpen chingwai ponetlo lasonsi medical check up ponpo jongsi COVID-19 ki suang thega vete hem chewang longpo jongsi dukok pulote hem chewang long lesi hadak donang jipusi guideline along jongpon All Assam Correspondent Union mahang ke thekani pen pacheton dun sipini dokmoka thana arlo COVID-19 mate lockdown sek methang asai ke claim ka chepaduk pu joine AACU claim bangatum OCB 2 Ponchetia second IC Hira Jyoti Das WPC Dewati Basumatari Babu Singh Bey 8G Dhaneswar Das lapen third APBN atumpen bangkre hini police officer tumaphan mas lapen pohupen archupon bangso hut AACU Maipu Dipok Bora Chunbang Digonto Mahanta Dun Maipu Robin Borua Khorsing Rongphar Rap Chunbang Longkiram Teronatum Chetong Dun Pinpur me lockdown ke dokogajok kisi ka teng siloni janalong talon dunune derlo saijok je correspondent atum methang adimalong si cita London replo Pini dokmoka langhina hitianta ingkir kling dokmoka pen long kiram teron news fast Karbiang long Patumi Kheruni Nepali Bosti Asor Suraj Bisokorma Artaningkan Flikebra Kethom Badal Bisokorma Artaningkan Krepho Badol Bisokorma Artaningkan Krethom Rajkumar Basamotari Alangli Amreng Anampi Arlo Theng Ki Endampen Hem Kachewang Bom Apora Hot Theng Aphan Pen Wang Bom Ahot Bang Hini Atum Kopili Aroya Long Lang Klojok Inut Aphan Arisang Huatum Neptun Long Pen Koraan Bandedlo Inut Abang Aphan Ke Theglong Ledet Kineptun Long Rajkumar Basumotari Aphan Tong Sekot Pen Kheruni Model Hospital Along An Pon Kilong Ledet Amunit Aphan Abang Ke Police Pen Forest Atumsi Ribom Lang Birta Ribom Ahut Anke Long Lelang Pusi Pachini Pon Kheruni Pen Ransing Teron News Fast Karbiang Long Nilip constituency angkang Koilamati Baptist Church Amonduli Pen Patir Pipon si Kiduk Det Atumaphan Doning Koi Sose I Hematum Sanghan Jangthu Sabon Kirap ke Pajirdam Non lockdown kido Bangso Ajok An Esana Phanta Kisung Tektik Lasona Porahut Hinlo Kacherap Nangji Kenang Sot Puta Koilamati Baptist Church Amonduli Pen Asavet Pusitame Kiron Pajirdam Loputa Pastor Singh Teron Lapen Kongchun Bang Ratul Terang Atumpen Birta Pachetakon News Desk Report News Fast Karbiang Long COVID-19 akeso awur ke thorbur ahut West Karbiang Long arlo masavet ke do perang ke atum aphan setame apran chethong dut pen Birta kapangrum pen kapachetak asai chimit me pinsi cyclem pondrintilo laso ahut West Karbiang Long arlo Kedo District Administration ake hoya tumja semet DC Sayat Isfakar Rahman ADC Anil Chan Das Lapen ADC Manoj Das atum chingwai pahem sosi West Karbiang Long arlo kedoan pherangke klembang atumaphan inut pen sanglin koi dali lin thom inti lin kechojang thu ilin lapen sanitizer ebong lapen detol hand wash ebong lapen mas mate ingho kachi dibape hei hui pini dongkamukam circle office along ronpon labang so mayalong MLA Dr. Mansing Rongpi lapen Karbiang Long Autonomous Council IEM MAC lapen ke thegiding atum chetong dun jengkhapen Pobitro Kathar News Fast Karbiang Long Pinya Birta Lap Ansi Pajola Donithame Kardam